Uroczyste otwarcie. Panowie szlachta, zapraszamy. Proszę zająć miejsca. Uroczyste otwarcie. Tutaj proszę, a tutaj mowę muszę palnąć. Tak. Chciałbym serdecznie przywitać uczestników, jak i kibiców, sponsora, pana Macieja Danowskiego oraz w imieniu organizatora, czyli Białogarskiej Spółdzielni Mieszkaniowej na 17. już turnieju Siłacze. Wspominamy sobie nieraz, jak z Maćkiem, mówię, z Tomkiem Anuszkiewiczem, nasze pierwsze kroki, historię tego turnieju, prawda? Gdzie byli, powiedzmy, mistrzowie naszej białogarskiej sztangi, konkurowali, powiedzmy, z młodymi adeptami, takim jak, powiedzmy, był Maciek, który, powiedzmy, pierwsze kroki tu nastawiał w klubie, prawda? Tomek Anuszkiewicz. To już, mówię, przeszło do historii białogarskiej sztangi, prawda? I do historii, powiedzmy, naszego miasta. Że tutaj, mówię, w tym klubie dzieją się takie imprezy raz do roku, jak mówię, ostatnia sobota miesiąca stycznia, jest to, powiedzmy, dla was optymalna data, wtedy nie trzeba, powiedzmy, obserwować ani środków masowego przekazu tutaj naszych, mówię, regionalnych, ani, powiedzmy, telewizji kablowej. Każdy, powiedzmy, z uczestników wie, że ostatnia sobota miesiąca stycznia spotykamy się tutaj w klubie, powiedzmy, na ulicy Komarów 25. Chciałbym tutaj tak samo serdecznie, mówię, tak jak mówiłem, przywitać pana Macieja Danowskiego, wychowanka naszego klubu, radnego, który po prostu teraz swoimi umiejętnościami, swoimi siłami, powiedzmy, stara coś tutaj polepszyć dla naszego miasta, tutaj dla naszego osiedla. I tak jak zawsze mówię, przy każdych imprezach pan Maciej Danowski jest osobą otwartą i szczerą, powiedzmy, wręczając i, powiedzmy, sponsorując nasze imprezy. Chciałbym, powiedzmy, abyśmy podziękowali panu Meszkowi za jego wkład. Ci młodzi ludzie po prostu mają szansę rozwoju, prawda? No. I uważam ten nasz dzisiejszy, powiedzmy, już 17. turniej Siłacza za otwarty. Nie ma wzrostu. Ja również witam wszystkich i życzę najlepszych wyników i zadowolenia z tego turnieju. Tutaj jest, jak mówię, Maciej będzie tutaj magiczny napój galu w głowie kręci, tak, nam wspomagany. Tak. 9 mamy uczestników. Wyczytuję i zaraz powiem.